Hari selalu dimulai dengan senyum dan sapaan, seolah energi tak pernah habis. Aku bicara banyak, tertawa keras, dan menjadi tempat cerita bagi banyak orang. Di antara tawa mereka, aku merasa dibutuhkan, dan itu rasanya hangat. Tapi saat keramaian usai dan semua pergi, kesunyian datang tanpa izin. Aku baru sadar, terlalu sering menghibur orang lain sampai lupa menenangkan diri sendiri. Menjadi ekstrovert bukan hanya tentang ramai dan bahagia, tapi juga tentang tahu kapan harus berhenti sejenak untuk bernapas. Karena di balik setiap tawa keras, ada hati yang juga ingin didengarkan tanpa harus selalu menghibur balik.